chifukwa cha imfa ya anthu onse mwadafa pa ngozi. Asadapereke ripoti kwa President Chakwera, wapampando wa komiti omwe wafufuza za ngozi Justice Jaba Alide wayamika President Chakwera chifukwa chosankha komiti yapaderayi kulifufuza za ngozi ya ndegeyi, ponena kuti zaonetsa poyera kudzipeka kwake polimbikitsa ntchito yonetsa kuti anthu azidziwa zomwe zichitika m'dziko popanda kubisa kanthu. Iwo anati nzosangalatsa kuona kuti komiti yawo yagwira ntchito popanda wina kuyikakamiza. Tagwira ntchito yathu ndithu mopanda phuma lililonse, popanda munthu wina aliyense kutigunyuza, popanda wina aliyense kutiuza zochita, koma tagwira ntchito yathu imene ngati makomishona amene atisankha president mapiro ake lero tabwera kuti apasa president report limene lilo mopanda kukankhidwa komanso mopanda kuumirizidwa. Nditsimikizire mtundu wa Malawi kuti kafukufuku wathu umene takhati kupanga umene tapanga kuzana ndi ngozi imeneyi ndi kafukufuku wa anthu osati kafukufuku wa ife. Mawu ake ndi unazafalitsa nkhani a Moses Kunkuyu ati mukomiti munali akuluakulu odziwika komwenso agwira ntchito yotamandika ku dziko la Malawi. Iwo anati zimenezi zathandizira kwambiri kuti anthu akhale mchikhulupiriro pa komitiyi. Malamulo a Commission of Inquiry mdziko muno amapereka mphamvu kwa President kuti akhoza kukhazikitsa Commission of Inquiry, ndipo atatero commission iyo idzampatsa report President. Ndipo podzapereka report iyo ena amasankha kuti akhoza kuchitapo kanthu, kuyankhulapo losayankhulapo kapenanso kulidziwitsa dziko losalidziwitsa. Koma President Chakwera anena kuti kwa nthawi yoyamba kaya pakhala kuti pena pakupindika, koma tikufuna kuti report imene ipite kwa Amalawi. Amalawi akalandira report iyo mudzandipatse kumapeto. Zimene ziye zinapangitsa kuti aliyense akhulupirire kuti patakhala pali china chofuna kubisa, a President alibe nazo nkhawa, akunena kuti palibe choti tibise, chilichonse cha Malawi achimve. Ine kaya pakhala china chondiloza chala zidzandipatsani report iyo, koma Amalawi atadziwa kale mandiloza chala. Zimene President apanga kutsimikizira kuti President Lazarus Chakwera cholinga chake nchofuna zitose zitika pambalambanda nkhani ngati Amalawi adziwe zoona zenizeni. Pa 24 Oktoba 2024 President wa dziko lino Dr. Lazarus Makafe Chakwera adasankha komiti yapadera kuti ufufuze zomwe zidachititsa kuti ndege ya asilikali ichite ngozi ndi kupha mwana wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino malemu Dr. Saulos Kausilima komanso anthu ena asanu ndi atatu. Mayeso Chikhadzula, MBC, Camus Pares, Lilongwe. Padakali pano anthu amene amayankhulapo pa zochitika mdziko muno ayamikira zomwe wachita President Dr. Chakwera polamula kuti ripoti la ngozi ya ndege yomwe inapha wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino malemu Dr. Saulos Chilima likhale kuti lapita kwa anamfedwa komanso litanthauziridwe mu ziyankhulo zonse kuti aliyense amvetse zomwe zinachitika. Mkulu wa bungwe la Nyika Institute Moses Mkandawire wati ndi umboni wotsimikiza kuti mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera ndokhudzidwa ndi ngozi ndipo akuyendera limodzi ndi Amalawi. Iwo akuyankhulana ndi Grant Mhango. Takhala tili kunena anthu ambiri Amalawi akhala ali kunena kuti ripoti ngati imene ikufunika kuti Amalawi ena ake zilandire ndi zimene achita President kuti ayi chachikulu tionetsetse kuti amene ali kukhudzidwa kwambiri amene ali kumafamilies amene adaluza wokondedwa awo alandire ripoti ngati imeneyi. Komanso mtundu wa Malawi kulingana ndi mipando imene anthu awanali nayo alandire ripoti imeneyi. Ichi ndi chinthu chofunikira kwambiri tikwatokoza President kuti atero. Komanso kuonjezerapo kunena kuti ati ripoti imeneyi lipezeke ma language ena ndi ena, ikhala yawo, ikhala Chichewa, ikhala Chitumbuka ndi ma languages ena amene Amalawi amayankhula. Kumeneko ndikofunikira kwambiri chifukwa chikutanthauza kuti ripoti imeneyi liwafikira anthu ambiri mu chiyankhulo chawo zimene zikufunika. Sipa ripoti lokali koma mwina titengerepo phunziro kuti kwinanso kutsogolo kuno tiyetsetse madocuments ambiri azafikira Amalawi ena ake mu ma languages awo mmene kuti amve bwinobwino. So titokozeso kwambiri program ngati imeneyi. Aundule Mwakasungula ndi mmodzi mwa anthu amene amayankhulapo pa nkhani za ufulu wa anthu ndipo akuthererapo ndemanga. Ndi zofunikira kwambiri komanso zithandiza kuti Amalawi ayimvetse bwinobwino ripoti imeneyi. Imeneyi ndi ripoti yakafukufuku wa ndege imene inapha Vice President komanso anthu ena 8. Izi nzofunikira kwambiri
makamaka potanthauza ripoti imeneyo muchilankhulo cha Chimalawi, zilankhulo za Chimalawi, chifukwa kuli ena ambiri amene akhala akulankhula zosiyana ndi zimene kafukufuku wapeza, ndipo izi zikusokoneza Amalawi komanso zikubweretsa kugawanikana kwa Amalawi malingana ndi kalankhulidwe kosabweretsa chilungamo makamaka mmene ngozi inachitikira. Ndikhulupirira kuti izi zithandiza kwambiri kuti Amalawi amvetse chenicheni chimene chinachitika, komanso zimene tingapange ngati dziko kuti zimene zinachitikazi sazachitikenso m'dziko lathu la Malawi. Bungwe la Malawi Communications Regulatory Authority MACRA lati kuphunzitsa anthu za umbanda komanso milandu yokhudza intaneti ndi kapewedwe kake mu mwezi uno wa Disemba kwathandiza kuchepetsa mchitidwewu. Modzi mwa ma board member a bungweli Mayi Stella Chuti anena izi mu mzinda wa Blantyre pa zochitika zotsekera mwezi odziwitsa anthu za mchitidwe wa umbanda kudzera pa intaneti. Zambiri mu ripoti ili limene akuwerenga ndi Mphatso Tebulo. Anthu ambiri akhala akusautsidwa ndi akambelembere pa foni kapenanso kuchitidwa chipongwe m'masamba amchezo. Ena kamba kuti anapereka nambala yawo yachinsinsi kwa wena kapenanso kulowa m'magulu osadziwika m'masamba amchezo. Pozindikira izi, bungwe la MACRA linakhazikitsa mwezi wa Disemba kukhala odziwitsa anthu za mchitidwe wa umbanda komanso kugwiritsa ntchito molakwika intaneti. Membala wa bodi ya bungweli Mayi Stella Chuti ati izi zathandiza kuchepetsa mchitidwewu, kuzindikiritsa anthu za kuyipa kwake komanso kuzenga milandu ya opezeka olakwa. Panga biru imene itapita ku Parliament on cyber crimes komanso ngati MACRA tapanga ma session oyankhula ndi anthu madera osiyanasiyana kuphatikizapo maskulu, secondary, primary, apolisi, Malawi Defence Force, prison, anthu a business, ma trading center makumanaso ndi anthu kuchuluka kwambiri kumene timafotokozera zimene zimachitika mu ndondomeko za cyber, njira zimene anthu amagwiritsa ntchito kuwabera anthu komanso zimene anthu angadzitetezere. MACRA mogwirizana ndi ma agents osiyanasiyana ngati polisi, army, Malawi prison, tikuona kuti ndondomeko zimene tikutsata zikuthandiza kwambiri. Mwachitsanzo ndipereka ku Malawi prison kumene mnyamata wina anagwidwa ali ndi makhadi 100 amene anayikidwa mu msima atamubweretsera achibale yake kuti akadye koma akudziwa zimene akuchita. Anthu amenewo anagwidwa komanso akulu anzawo. Choncho tikuona kuti chifukwa chokuti angapo agwidwa zikucheperachepera, komabe ngati MACRA tipitirizabe kuphunzitsa anthu kuti ndithu aliyense azizitsata momwe angathere kudzitetezera kuti asaberedwe. Mayi Chuti apemphanso adindo osiyanasiyana kugwirana manja pokhazikitsa ndondomeko ndi njira zoteteza anthu pamene akugwiritsa ntchito luso la makono la intaneti ngakhalenso foni za m'manja. Fales Gonde ophunzira pa sukulu ya sekondari ya Blantyre wati mweziwu ine monga wachinyamata ndili ndi udindo wokuti ndizisamalira teknoloji imeneyi komanso intaneti, cholinga chokuti anthu akamagwirisira ntchito ma technologies awo azikhala mwaufulu komanso tizitha kulemekeza maufulu a anthu ena pogwirisira ntchito intaneti. Pamene mwezi odziwitsa anthu za umbanda ndi mchitidwe wogwiritsa ntchito molakwika intaneti watha, aliyense ali ndi udindo oonetsetsa kuti dziko komanso aliyense ogwiritsa ntchito masamba amchezo, foni za m'manja ndi makompyuta ndi otetezedwa komanso sakuphwanya ufulu wa wena mu njira ina iliyonse. Bwalo lalikulu la milandu ku Lilongwe lati lidzayamba kumva mlandu wa Norman Chisale omwe anali wachitetezo kwa mtsogoleri wakale a Professor Arthur Peter Mutharika pa 27 January chaka chamawa. Achisale akuaganizira kuti anapeza chuma chambiri chimene akuti sichikugwirizana ndi momwe ankapezera ndalama pa nthawi yomwe amagwira ntchito ngati mtetezi wa mtsogoleri wa dziko. Bwaloli linakumana lachinayi kuti lipereke tsatanetsatane wa momwe mlandu uyendere. Mkulu ozenga milandu ya boma Amasauko Chamkakala ati mbali ya boma ndiyokonzeka kubweretsa mboni 35 kuyambira pa 24 Machi chaka chamawa.
Mlandu umenewu ndi mlandu umene boma likwayimba Norman Chisale kuti ali ndi katundu ochuluka kusiyana ndi njira zawo zonse zodziwika zopezera katundu. So nkhani imeneyi itakhala tikuyifufuza kwa kanthawi ndithu padakali pano pamene takonzekera kulipeza khoti kunena kuti takonzeka tifuna tiyambepo ndi mkumano umene unalipo lero. Mboni zilipo 35 mmene tanenera m'bwalomo ndipo mboni zindizokonzeka koma mudziwa inu kuti mlandu ukayambika zina zimachitika nkutheka kuti mboni zimene zitikhoza kuchotsera kuti wina uja mbali wagundako kale tisiye kapena iye wina uja nayiwala mwina tionjezere. So zimene zimachitika mkatikati mwa nkhani ikamachitika. Oyimira Chisale pa mlandu a Gilbert Konyongwa ati mbali yawo ndiyokonzeka kukumana ndi mbonizi. Makesi makhala ndi mboni zambiri 40, 50, 100 koma chachikulu ndi umboni umene ulimo kuchuluka kwa mboni sikutanthauza kuti pali umboni wamphamvu ya ndiye iwo ndi mmene awunikira ona kuti mboni zawo ndi 35 ife tizakumana nazo ndi kucheza nazo mkhoti. Makesiwa ndi opala khala malo ambirimbiri ndi mmene nkhani ngakhalire ndilipo ndekha koma sikutanthauza kuti tachepera mphamvu ya komano ndi mmene pali mabungwe angapo pali ACB pompo pali afia pompo pali DPP pompo ndi mwina namba yachuluka chifukwa zimene zonse. Amayi oposa 50 ochokera mchigawo chakumwera asonkhana mu mzinda wa Blantyre pa msonkhano wa masiku awiri owunikira mfundo zimene anazikhazikitsa zomwe akufuna andale kukwaniritsa polimbikitsa ufulu wawo odziwika kuti Women Manifesto. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la NGO Gender Coordination Network, Carol Mvalo, wati zosoweka za amayi ndi atsikana m'Malawi zasintha kuyambira pamene ndondomekoyi anayikhazikitsa mu chaka cha 2019 ndipo pamafunikira kusintha. Mercy Zamawa wafika ndi ripoti. Women Manifesto yomwe anayikhazikitsa mchaka cha 2019 ikufotokoza zodetsa nkhawa zosowa ndi zokhumba za amayi m'dziko muno zomwe zinalipo pa nthawiyo. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la NGO Gender Coordination Network, Mayi Carol Mvalo, wati pakhala kupita patsogolo kwakukulu pakati pa amayi maka kupeza maudindo autsogoleri. Komabe ati mavuto odzakamba kakusintha kwa nyengo monga kusefukira kwa madzi komanso chilala zabweretsa mavuto ena omwe amayi ndi atsikana akukumana nawo. Kangalika ndithu muzigawo zonse zitatu kuti titengepo mbali tiwunikirenso makamaka Women Manifesto imene inayikhazikitsidwa mu 2019. Tikaonetsetsa tikuona kuti mfundo zina tayeserapo kuchitapo kanthu komanso kuti tikuoneka ngati kuti zikuoneka tsogolo lake koma pali mfundo zina zimene zikuoneka kuti zikuvutikabe kwambiri. Mwachitsanzo tiyang'ane mfundo yokuti amayi atengepo gawo ku nkhani ya ndale. Tikuona kuti azimayi ambiri ndithu chilakolako chimakhalapo choti akutha kutengapo gawo koma kambiri amavutika chifukwa chonena kuti alibe kuthekera makamaka ku nkhani ya ndala. Mkulu oyang'anira ntchito zosiyanasiyana ku bungwe la WOLEC Chimwemwe Chimasula watsindika zakufunika kowunikanso ndondomekoyi potengera kusintha komwe kachitika kudzanso zisankho zomwe zichitike m'dziko muno. Monga tanenera manifesto napangidwa zaka 5 zapitazo chichitikeni manifesto mu 2019 zosintha zosakhala zambiri ndiye tikutha kuona kuti mwina azimayi chidwi chawo chitokhala mwina mokhudzana ndi zisankho zimene zikubwerazi kufuna kulimbikitsa kuti zipani komanso adindo osiyanasiyana athe kuwapatsa mpata athe kuyika mfundo zolola azimayi kuti athe kupikisana nawo pandale. A Commonwealth Development Office, Oxfam, European Union ndi bungwe la UN Women ndiomwe athandiza kuti zokambiranazi zichitike. Oyimira bungwe la UN Women, Mayi Fatima Muhammad, wayamikira zomwe zachitika m'misonkhano yowunikansoyi zomwe ati zikuonetseratu kuti amayi nawonso akuyendetsa ndondomeko yokha. Mabungwe a WOLEC, Girls Empowerment Network ndi Human Rights of Women and Girls Disabilities ndiomwe akonza zokambiranazi mogwirizana ndi bungwe la NGO Gender Coordination Network. Misonkhano ngati omwewu yachitikanso mzigawo zakumpoto ndi pakati mdziko muno ngati imodzi mwa ntchito zomwe dziko lino likuchita pofuna kuwunikanso ndi kukonzanso mfundo zokhudza amayi ndi atsikana polimbikitsa ufulu wawo komanso chitukuko chomwe chimawakhudza zodziwika kuti Women Manifesto. Mercy Zamawa, MBC, Blantyre. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC. Tiye tionenso mitu yake.
President Chakwera wayamikira komiti yomwe inafufuza ngozi ya ndege chifukwa chotumikira dziko lino modzipereka. Nyumba ya Malamulo yachotsa m'mabuku amene imasungiramo zinthu zomwe anayankhula a George Chaponda zakuti bungwe la NRB likuthandiza zokonza kubera chisankho cha chaka chamawa. Munkhani za masewero, matiketi olowera ku masewero a mpira wa miyendo apakati pa osewera akale a timu ya dziko lino ndi aku Zambia ayamba kuagulitsa lero. Popitirira nkhanizi, sipika wa nyumba ya Malamulo a Catherine Gotani-Hara achotsa mu zosungidwa za nyumbayi zomwe anayankhula mtsogoleri wa mbali yotsutsa Dr. George Chaponda kuti a NRB akugwiritsa ntchito nkhokwe za NFRA kupanga ziphaso zabodza ndi cholinga chofuna kubera chisankho kamba kosowa umboni. Izi zadza pamene phungu wa dera la Chitipa South Awerani Chilenga amapempha sipikalayo ngati analandira umboni wa nkhani uchokera kwa Chaponda. Beatrice Mwape wadza ndi ripoti ili. Lachitatu sabata yatha mtsogoleri wa mbali yotsutsa yemwenso ndi phungu wa dera la Mulanje Southwest a George Chaponda anauza nyumba ya Malamulo kuti bungwe loona zakalembera wa ziphaso za unzika la NRB likugwiritsa ntchito nyumba yosungira katundu wa NFRA ku Lilongwe pokonza ziphaso za unzika za chinyengo ndi cholinga chofuna kudzabera chisankho cha chaka chamawa. Pachifukwa ichi phungu wa dera la Chitipa South Awerani Chilenga anapempha nyumbayi kuti Achaponda abweretse umboni pa nkhaniyi. Kufikira lachinayi Achaponda analasana umboni mnyumbayi ndipo Achilenga anayima ndi kupempha sipikala kuti achotse zomwe Achaponda anayankhula mu gawo la zokambirana za mnyumbayi. Iyo anati mchitidwe oterewu ukukhala chizolowezi pomwe aphungu akumabweretsa nkhani zabodza ndi kukanikanso kubweretsa umboni wake. Apa iwo anapempha sipikalayo kuti m'malo mongochotsa zoyankhulazi adzigwiritsanso malamulo a mnyumbayi popereka zilango kuti zoterezi zisamachitike. Iwo ati mchitidwe otere ukupereka chithunzithunzi choyipa pa zochitika za mnyumba ya Malamulo ndipo anapempha kuti zomwe anayankhula Chaponda azichotse mu zokambirana zawo popeza sanabweretse umboniwo. Mawu ake sipika wa nyumba ya Malamulo a Catherine Gotani-Hara anavomerezana ndi Achilenga ndipo ati alamula kale kuti zomwe Achaponda anayankhula zokhudza kalembera wa ziphaso za unzikazi achotse mu zochitika za mnyumba ya Malamulo. Sabata yatha Achaponda anauza nyumba ya Malamulo kuti a NRB akugwiritsa ntchito nkhokwe za NFRA kupanga ziphaso za unzika zabodza kuti adzagwiritse ntchito pobera chisankho, nkhani yomwe a NRB adakana. Beatrice Mwape, MBC, Lilongwe. Wapampando wa mabungwe omwe si aboma ku Mangochi a Joseph Magwakwa adzudzula mchitidwe olimbikitsa zipolowe ndale omwe anthu ena andale akuchita mdziko muno. Amagwakwa amayankhula ku Mangochi zitamveka kuti atsogoleri a zipani zina akulangiza anthu a madera ena kuti asalole zipani zina kuchititsa misonkhano m'madera mwawo. Malo mwake Amagwakwa apempha atsogoleriwa kuti akhale chitsanzo chabwino pochita ndale zololerana mogwirizana ndi ufulu wa demokrasi umene uli mdziko muno. Iwo akufotokoza zambiri. Ifeyo ngati amabungwe sitilola kuna kuti wina wa ndale abwere kusowetsa mtendere kapena kusokoneza anthu kapena kuwauza anthu zoti ayambe zipolowe kapena apwetekane. Ine ndimadabwa chifukwa choti aphungu athu mu nyumba ya Malamulo muli aphungu osiyanasiyana sadayambe amenyana apo chifukwa wina kuchoka chipani china wina kuchoka chipani china ndipo amacheza anthu amenewa kumamwati limodzi kumaselewulana kumapasana anthu abwala kumano kutuluka mparliament akukauza anthu kuti ayambe kumamenyana kapena akamona wa chipani china ayambe kummenya. Ndizimvetsa isoni sitingalole ife ngati amabungwe kuti zichitike mdera lathu kapena mdziko lathu. Tidamenyera ufulu kuti ukhale zipani zambiri ndipo tidalola kuti chipani chilichonse chingatopezeka pena paliponse pangisa msonkhano ndipo malinga ndi fundo zawo anthu achivotere kapena asachivotere koma asati abwere ndi nkhondo kunena kuti timenyane tipwetekaneni ndi pamene anthu ativotere. Izi zosaloledwa kumalawi kuno ndipo ife ngati amabungwe tionetsetsa kunena kuti anthu otere sakupeza malo m'malawi muno woti asokoneze mtendere wa anthu. Munkhani za malonda, dziko la Malawi lakhala lachiwiri mchigawo cha Komesa kukhazikitsa chiphaso choonetsa kumene katundu akuchokera
kumene katundu akuchokera kudzera pa makina a intaneti. Dziko loyamba kukhazikitsa chiphaso cha mtundu linali Eswatini. Modzi mwa akuluakulu komesa mayi Bones Somani amalankhula izi ku Blantyre pamene amakhazikitsa ntchitoyi. Charles Chindongo walemba ripoti. Chiphasochi chimaperekedwa kwa maiko omwe ali m'bungwe la komesa kuti ngati kuli koyenera asalipire msonkho kapena kulipira msonkho pang'ono pa katundu amene akugulitsa. Poyankhula pamwambo okhazikitsa ntchito yopereka chiphasochi kudzera pa makina a intaneti ku Blantyre, nthumwi ya bungweli momwe muli maiko 21, mayi Bones Somani anati ndondomeko yatsopanoyi ithandiza kuti ntchito za malonda pakati pa maiko ziziyenda bwino. Electronic certificate of origin ndi ngati chiphaso chotsimikiza kuti katundu amene akuchoka ku dziko lomwe lili mu bungwe la komesa akamapita ku dziko lina asakalipire customs duty. Bungwe lotolera msonkho mdziko muno la MRA limagwiritsa ntchito chiphasochi pofuna kudziwa msonkho omwe ochita malonda akuyeneka kupereka pa katundu osiyanasiyana pansi pa mgwirizano wa maiko akamachita malonda. Poyankhula ndi MBC, mmodzi mwa akuluakulu aku MRA a Cornelius Kakwesa anati ntchitoyi ithandiza kwambiri pa ntchito yotolera misonkho mdziko muno. Kubungwe la MRA ndizofunika kwambiri chifukwa choti takhala tikuluza revenue chifukwa cha kunama kwa certificate of origin. Certificate of origin ngati sitikutha kutsimikiza kuti ndiyoona kapena ndiyolakwika ndiye kuti revenue sikhalapo tiluza chifukwa choti apezeka munthu uja wapanga benefit kuti katundu akuchokera mu Komesa region pamene sakuchokera mu Komesa region. Therefore timapezeka zoti taluza revenue tataya revenue. So revenue ya origin imawawa kwambiri chifukwa mmaluziratu yonse. Yeah, so with the certificate of origin imene ndiyongopanga kuchoka ku dziko ili kupita ku dziko ili straight forward. Ndiyo savuta kuti mupange mutsimikize kuti ndiyoona. Ndipo pothirirapo ndemanga, mlembi wamkulu mu nduna wa zamalonda mayi Christina Zakeyo ati ndondomekoyi ithandiza kupititsa patsogolo ntchito zamalonda pakati pa dziko lino ndi maiko ena. Zotanthauza kuti pakali panopa aliyense amene afuna zitumiza katundu kunja chifukwa chonena kuti nthawi zonse katundu akamatuluka dziko lina lilonse limayenera katundu kumene achokera timayenera kudziwa kuti katundu amene ali originating kuchokera dziko lake litiro. Ndiye pakali panopa kalero timagwiritsa ntchito mapepala. Ndiye kuti munthu akafuna kutumiza zinthu kunja ndiye kuti atenge mapepala aja azungulire maofesi osiyanasiyana. Pakali panopa ndi ndondomeko imeneyi mutha kutenga foni yanu kapena mutha kutenga laptop yanu ndupanga register komanso kupanga create a certificate of origin yomwe electronic. Kukhazikitsa kwa chiphaso cha makonochi kuthandiza kuchepetsa kudalira chakale chomwe chimakhala cha pepala. Bungwe la European Union ndi lomwe lapereka ndalama zogwirira ntchitoyi. Munkhani za masewero, matiketi a masewero osewera mpira akale a dziko lino ndi Zambia omwe alipo pa 28 December pa bwalo la Bingu National mu mzinda wa Lilongwe ayamba kupezeka pa msika lero. Awa ndi masewero achibwereza pamene oyamba anaseweredwa mdziko la Zambia kumayambiriro a chaka chino. Malingana ndi membala wa board ya Football Legends Association Justin Saidi, ndalama zimene azipeze pa maseweropa zithandizira pa nkhani zokhudza chipatala kwa osewerawa. Nzoonadi kuti timu ya Zambia Legends amene anasewera kale akubwera di kunoko ndipo tisewera nawo pa 28 December 2024 ground lake lino la Bingu National Stadium. Ulendo umene timapita ife unali kwambiri kuti inali nthawi ya chikondwerero. Nde zinali kwa ife kuona kuti tikodi chiononge chikondwerero chawocho kapena tichisamale. Ndiye tinayesesa kuti tinagonja 2-1 powaganiziranso kuti iyi inali nthawi ya chikondwerero asachite kukhumudwa kumapeto. Koma ulendo uno ndiye ndikhala nkhani ina. Anyamata akonzeka kwambiri panopo ndinena kuti posachera pompa titulusa anthu opita ku kampu koma chachidziwikire kuti ena ndi ena kale azipereka kale ena kuti anali kunja kale ngati monga NST, Esa Ukanyenda,
Barnet Kondo, anthu ambiri akuganiza kuti abwere azakhale nafe. Tafotokoza motero kuti matikiti athu tiyamba kuagulisa pa 20 malo osiyanasiyana. Open stand tayichipisa ncholinga choti anthu ambiri abwere ili pa 3000 kwacha. VIP ili pa 15,000 kwacha. Ndipo corporate box yathu ili pa 20,000 kwacha. Amene ndi matikiti oguliratu. Tikachoka apapo tili ndi matikiti ozagulisidwa tsiku la mpira. Amene a open stand azakhala ali pa 4,000 kwacha munthu. Pamene ka VIP izakhala pa 20 ndipo corporate box izakhala pa 25. So nchabwino kuti anthu aguliretu matikiti njolinga choti asaononge zambiri. Apa ndiye pomaliza pa nkhani zathu. Mukhoza kupeza nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Maono munali ndine Romeo Mali. Tsani bwino.